mí me da miedo ahora, que ahora me da miedo. No, no. Sí, que sí, no, que yo no me tiro porque no consigo seguirlo. Porque me queda ahí. Mira. Ahora me da miedo. No, no. Sí, que sí, no, que yo no me tiro porque no consigo seguirlo. Porque me queda ahí. Mira. Aquí ya es donde comienza la bahía, propiamente dicho. ¿Y esto qué hace? ¡Ay, qué sumido! ¿Eh? Y todo esto son barrios, o sea, de... Todo esto son barrios. Lo que llaman el barrio cemento es lo de arriba, ¿no? Es una tite y tal. Ah, pero, y arriba. Esto... Entonces...
larguísima. It's for Lenin. Vamos entrar no aeroporto internacional de Maputo. São neste momento 21h45 hora local e a temperatura exterior é de 27°C. Pedimos que se mantenham sentados com os cintos de segurança apertados até que o sinal de apertar cintos se encontre desligado. Queiram, por favor, ter cuidado ao abrirem os compartimentos de bagagem. Alguns artigos podem ser deslocados durante a aterragem. Deverão certificar-se que levam convosco todos os vossos pertences. Agradecemos que mantenham os telefones celulares desligados até abandonarem o avião e não fumem até que se encontrem áreas identificadas para fumadores dentro do aeroporto. Quanto to 10 PM local time and outside temperatures about 27°C. Please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt sign has been switched off. Please secure and open the overhead compartment as items may have shifted during the landing. Ensure that you have your personal position with you. Cellular phones must remain switched off. Yo no sé si voy o vengo, si te quiero.